cruinn anns an 120ú Salm. 120ú Salm. Psalm 120. Am èiginn glaoidh mi suas ri Dia, is dh'èist e rium gach rè. On teaghaidh shealgaidh m' anam saor, bho bheul nam breugan Dhè. Ciod bheirear dhut no nithear ort, a theanga làn de dhòigh? Mar shaoir de laoigh tha iad gèirichte, mar gheamhla aithghearr beò. Mo thruaighe mi gu bheil mo chuairt am Mesech is mo thàmh am bùthaibh Chèdar, coigrich goirid, gu muladach gun dang. Rinn m' anam còmhnaidh fhada bhuan le neach thug fuath do shìth, gu cogadh tha iad togarrach, air sìth tràth labhras mi. Na briathran a th' againn an seo, an 120ú Salm: Am èiginn glaoidh mi suas ri Dia, is dh'èist e rium gach rè. leughas sinn cuibhreann dhen fhìrinn, mar a gheibh sinn e ann an Soisgeul Chrìosd a rèir Mhata. Soisgeul Mhata agus an 11mh caibideil. The Gospel according to Matthew, chapter 11. Agus thàrladh, nuair a chrìochnaich Ìosa àitheantan a thabhairt da dheisciobail, gun do dh'imich e às a sin a theagasg agus a shearmonachadh nam bailtean. Nis, nuair a chuala Eòin sa phrìosan gnìomharan Chrìosd, chuir e dithis dha dheisciobail da ionnsaigh. Agus thuirt e ris, An tusa an tì a bha ri teachd, no am bi sùil againn ri neach eile? Fhreagair Ìosa agus thuirt e riutha, Imichibh agus innsibh do Eòin na nithean a tha sibh a' cluinntinn agus a' faicinn. Tha na doill a' faotainn an radharc, agus na bacaich ag imeachd, tha na lobhair air an glanadh, agus na bodhair a' cluinntinn, tha na mairbh air an dùsgadh, agus an soisgeul air a shearmonachadh do na bochda, agus is beannaichte an tì nach faigh oilbheum annamsa. Agus air imeachd dhaibhsan air falbh, thòisich Ìosa air labhairt ris an t-sluagh mu thimcheall Eòin, ag ràdh, Ciod e an nì a chaidh sibh a-mach don fhàsach a dh'fhaicinn? An e cuilt air a crathadh le gaoith? Ach ciod e an nì a chaidh sibh a-mach a dh'fhaicinn? An e duine air a sgeadachadh ann an aodach mìn? Feuch, a' mhuinntir a chaitheas aodach mìn, is ann an taighean nan rìghrean a tha iad. Ach ciod e an nì a chaidh sibh a-mach a dh'fhaicinn? An e fàidh? Seadh, tha mi ag ràdh ribh, agus nas motha na fàidh. Oir is e seo an tì mu bheil e sgrìobhte, Feuch, cuirim mo theachdaire roimh do ghnùis, a dh'ullaicheas do shlighe romhad. Gu deimhinne tha mi ag ràdh ribh, nam measg-san a rugadh le mnaoi, nach do dh'èirich neach nas motha na Eòin Baiste. Gidheadh an tì as lugha an rìoghachd nèimh, is motha e na esan. Agus o làithean Eòin Baiste gus a-nis, tha rìoghachd nèimh a' fulang ainneart, agus luchd na h-ainneart ga glacadh le làmhachas làidir. Oir rinn na fàidhean uile agus an lagh fàidheadaireachd gu àm Eòin, agus mas toil leibh a ghabhail, is e seo Elias a bha ri teachd. Ge b' e aig am bheil cluasan a chum èisteachd, èisteadh e. Ach cò ris a shamhlaicheas mi an ginealach seo? Is cosmhail e ri cloinn a shuidheas anns a' mhargadh, agus ag èigheach ran companaich, agus ag ràdh, Rinn sinne pìobaireachd dhuibhse, ach cha do rinn sibhse dannsa. Rinn sinne turadh dhuibhse, ach cha do rinn sibhse gol. Oir thàinig Eòin, chan ann ag ithe no ag òl, agus tha iad ag ràdh, Tha deamhan aige. Thàinig Mac an Duine ag ithe agus ag òl, agus tha iad ag ràdh, Feuch duine geòcach agus pòcaid fìona, caraid chìs-mhaor agus pheacach. Ach tha gliocas air a fìreanachadh le cloinn. An sin thòisich e air achasan a thoirt do na bailtibh anns am motha a rinneadh dha obrachadh cumhachdach, airson nach do rinn iad aithreachas. Is an-aoibhinn dhut a chur àsan, is an-aoibhinn dhut a Bhetsaida, oir nam biodh na h-oibrich cumhachdach a rinneadh annaibhse air an dèanamh ann an Tìris agus ann an Sìdon, is fada o dhèanadh iad aithreachas ann an saic-aodach agus sluagh. Agus tha mi ag ràdh ribh, gum bi staid Thìris agus Shìdoin nas so-iomchaire ann an là bhreitheanais na bhios mur staid-se. Agus tusa, a Chapernaum, tha air do thogail suas gu nèamh, tillidh e sìos gu h-ifrinn thu. Oir nam biodh na h-oibrean cumhachdach a rinneadh annadsa air an dèanamh ann an Sodom, dh'fhanadh e gun a sgrios gus an-diugh. Ach tha mi ag ràdh ribh gur so-iomchaire a bhios do fhearann Shodom ann an là bhreitheanais na dhutsa. Anns an àm sin fhreagair Ìosa agus thuirt e, Tha mi a' toirt buidheachais dhut, o Athair, Tighearna nèamh agus na talmhainn, airson gun do dh'fholaich thu na nithean seo o dhaoine eagnaidh agus tuigseach, agus gun do dh'fhoillsich thu iad do leanabaibh. Seadh, Athair, do bhrìgh gum b' ann mar sin a bha do dheagh-thoil-sa. Tha na h-uile nithean air an tabhairt thairis dhòmhsa om Athair, agus chan aithne do neach air bith am Mac ach don Athair, nì mù is aithne do neach air bith an Athair ach don a Mhac, agus do gach aon dan àill leis a Mhac fhoillseachadh. Thigibh am dheaghaidh-sa, ars esan, sibhse uile a tha ri saothair agus fo throm uallach, agus bheir mise suaimhneas dhuibh. Gabhaibh mo chuing oirbh agus foghluimibh bhuam, oir tha mise macanta agus iriosal an cridhe, agus gheibh sibh fois do bhur n-anamain. Oir tha mo chuing-sa so-iomchair, agus tha m' uallach aotrom. Amen. 'S gun robh e beannachadh dhuinn a bhith a' leughadh na cuibhreann sin dha fhìrinn. Seinnidh sinn a-nis anns an treud Salm thar an 120. Psalm 123. Mo shùil togaim riutsa, tha an-còmhnaidh air nèamh nan speur. Feuch mar a tha sùil nan seirbheiseach air làimh a maighstir fhèin, mar shùil banoglaich air làimh a bhana-tighearna faraon. Feitheamh air sùil ar Dia gus an dèan e tròcair oirnn gu caoin. Dèan tròcair oirnn, Iehòbhah Dhia, dèan tròcair oirnn gu luath, oir tha sinn air ar lìonadh làn do charcais is do fhuath. Le fanaid luchd na seasgarachd lìonadh ar n-anam bochd, le spìd na muinntireach a tha làn àrdain is annaidheachd. An rann seo, seinnidh sinn an t-salm seo air fad. Mo shùil togaim riutsa, tha an-còmhnaidh air nèamh nan speur. Nise, mar a dheònaichear cothrom dhuinn, seallaidh sinn airson beagan ri briathran a gheibh sinn anns a' chuibhreann dhen an fhìrinn a leugh sinn, ann an Soisgeul Chrìosd a rèir Mhata agus san 11mh caibideil. Agus leughaidh sinn a-rithist aig an 12mh earrann. The Gospel of Matthew, chapter 11, and at verse 12. Agus o làithean Eòin Baiste gus a-nis, tha rìoghachd nèimh a' fulang aimhneart, agus luchd na h-aimhneart ga glacadh le làmhachas làidir. Nise, ann an toiseach na caibideil seo, tha sinn a' faicinn gun do chuir Eòin Baiste dithis dha dheisciobail gu Crìosd le dà cheist shònraichte. Agus 's e an dà cheist a bh' aca seo, an tusa an tì a bha ri teachd, no am bi sùil againn ri neach eile? Agus tha tòrr deasbaireachd ga dhèanamh mun a' cheist a bh' ann an seo, no mun an dà cheist seo a chuir Eòin Baiste a dh'ionnsaigh Chrìosd. Tha a' cheist ag èirigh ann an inntinn cuid de dhaoine, carson a chuir Eòin Baiste na ceistean seo le dheisciobail gu Crìosd. Agus tha feadhainn ann agus bidh iad a' cumail a-mach nach b' urrainn dha Eòin Baiste a bhith a' cur teagamh às an nì a bh' ann an seo, an e Crìosd an tì a bha gus teachd. Tha iad ann a tha a' cumail a-mach gun robh Eòin bhos cionn a bhith a' tuiteam ann an teagamh mu nì cho cudromach ris an nì a th' ann an seo. Nise, dè ur beachd fhèin, an dùil an robh Eòin ann an seo air tuiteam ann an teagamh mun a' cheist a th' ann an seo? Uill, chan eil mi fhìn a' faighinn duilgheadas sam bith ann a bhith a' gabhail ris gum faodadh e a bhith a' tuiteam ann an teagamh, no a bhith a' tuiteam ann an dìobhail mhisnich. Oir cuimhnich, aig an àm anns an robh Eòin Baiste ri cur nan deisciobail aige a dh'ionnsaigh Chrìosd le na ceistean seo, bha e air a cheannachadh às a' phrìosan. Bha e sa phrìosan aig an àm seo. Agus cò dh'fhaodadh a bhith ann am prìosan airson a' chreideimh, nach fhuilingeadh a leithid seo de mhì-chreideamh a bhith a' tighinn a-steach, de dheas-chreideamh a bhith a' dèanamh grèim air, nuair a bhiodh e an sin. Co-dhiù, tha feadhainn a bhios a' cumail a-mach nach b' urrainn dha Eòin Baiste tuiteam dhan an deas-chreideamh. Bidh iad ag ràdh gur ann airson daingneachadh creideamh nan deisciobail aige gur ann a chuir e iad leis a' cheist seo. Ach tha e glè iongantach leamsa gum freagradh Crìosd na deisciobail aig Eòin Baiste, mas ann às a leasan a chaidh a' cheist a chur orra, tha e glè iongantach gum freagradh Crìosd iad mar a fhreagair e iad. Seall an rud a thuirt e. Thuirt e riutha an siud anns a' cheathramh earrainn, Imichibh agus innsibh do Eòin. Saoilidh tu mar a tha Crìosd a' freagairt na ceistean aca, nach ann idir air a son-san a bha na ceistean air an cur. Imichibh agus abraibh ri Eòin. Imichibh agus innsibh do Eòin. Tha e glè shoilleir gun robh gnothach aig a' cheist a bh' ann an seo ri Eòin fhèin. Chan eil fhios againne Dè an ìre gun robh e air a thighinn gu eas-creideamh? Co-dhiù, às dèidh dha Crìosd na ceistean seo a fhreagairt, agus cha b' e freagairt àbhaisteach a thug e air na ceistean aige. Seall an-dràsta an seòrsa freagairt a thug Crìosd dha na ceistean a bh' aig deisciobail Eòin Baiste dha. Ceistean Eòin. Thuirt e riutha, tha na daoine, ars esan, a' faotainn a ràdh, tha, ars esan, na bacaich ag imeachd, tha na lobhair air an glanadh, tha na bodhair a' cluinntinn, tha na mairbh air an dùsgadh, agus an soisgeul air a shearmonachadh do na bochda. Siud agad na comharraidhean a bha e a' toirt air gur esan an tì ud a bha ri teachd. Gun robh nithean iongantach a' gabhail àite fon a' mhinistrealachd aige. Gun robh na mìorbhailean a' gabhail àite. Agus seall na mìorbhailean, seall far a bheil na mìorbhailean a' tighinn gu àirde. Tha iad a' tighinn gu àirde an seo, agus na bochda, gu bheil an soisgeul air a shearmonachadh do na bochda. Chan eil mìorbhail ann, a chàirdean, coltach ri mìorbhail an t-soisgeil a bhith air a shearmonachadh 's a bhith air a ghabhail ris le daoine. Chan eil leithid sin a mhìorbhail ann. Mìorbhail an t-soisgeil. O anam, 's e gum biodh e buadhachadh ort fhèin. Ach cha do sguir Crìosd le fhreagairt le bhith ag ràdh gun robh an soisgeul air a shearmonachadh do na bochda. Seall air an t-siathamh earrainn. Rachaibh, ars esan, imichibh agus innsibh do dh'Eòin na nithean a tha a' gabhail àite, agus anns an t-siathamh earrainn tha e a' cantainn, is beannaichte an tì nach fhaigh oilbh am anam-sa. Saoil anns a' phrìosan a dh'Eòin Baiste, saoil nach robh thu a' faighinn rudeigin de dh'oilbh am anam Chrìosd, 's tu a-nise air do phrìosanachadh air a shon-sa. Cha dèan e sàbhaiseadh idir nach robh barrachd ann an cridhe Eòin Baiste na gun robh e airson a bhith a' daingneachadh na deisciobail aige. Tha mi dhen a' bharail gun robh nì eigin de dh'oilbh aige fhèin fhaighinn anns a' phrìosan an sin, ann an Crìosd. Agus 's ann air a shon fhèin a chuir e na ceistean an seo air Crìosd a leughadh dha dheisciobail. Ach seall, nuair a thuirt Crìosd na briathran sin, dh'imich deisciobail Eòin Baiste anns an t-seachdamh earrainn, agus air imeachd dhaibhsan air falbh, thòisich Ìosa air labhairt ris an t-sluagh mu thimcheall Eòin ag ràdh. Dè bha e ag ràdh? Ciod a chaidh sibh a-mach dhan an fhàsach a dh'fhaicinn? Thòisich e an uair sin ri moladh Eòin Baiste dhan an luchd-èisteachd aige. Tha e soilleir aig an àm a bh' ann an seo gun robh Crìosd air a cheannachadh le luchd-èisteachd. Sin an rud a bha fìor mu dheidhinn ministrealachd Eòin Baiste agus ministrealachd Chrìosd, gun robh an sluagh gan ùmhlachadh nuair a bha e tro shearmonachadh. Agus nuair a thig sinn chun an earrainn againn, tha mi a' smaoineachadh gu bheil ceangal eadar an ùmhlachadh a bha ga dhèanamh air Crìosd agus air Eòin Baiste nan searmonachadh agus na briathran a th' aige anns an dàrna earrann deug. Ach an toiseach, thòisich e ri moladh Eòin Baiste. Agus dè bha e ag ràdh mu Eòin Baiste? Uill, anns an 10mh earrainn. Oir is e seo an tì mun bheil e sgrìobhte, cuiridh mo theachdaire roimhot do ghnùis. Briathran Mhalachai, ag ullaicheas do shlighe romhad. Gu deimhinn tha mi ag ràdh ribh, nam measg-sa na rugadh le mnathaibh, nach do dh'èirich neach nas motha na Eòin Baiste. Ò, abair thusa gu bheil e a' toirt cunntas àrd air Eòin Baiste. A dh'aindeoin 's an oilbh a dh'fhaodadh e a bhith a' faighinn às a' phrìosan ann an Crìosd, tha Crìosd ga mholadh. Saoilidh tu uaireannan mar a bhios daoine a' smaoineachadh nach eil Crìosd a' dol a mholadh duine ach duine a tha uile gu lèir foirfe. Uill, a chàirdean, 's ann a tha Crìosd a' moladh an fheadhainn a tha a' cur an creideamh ann fhèin. An dèidh dha taiceachadh air fhèin tro chreideamh. Agus tha e a' cantainn an seo nach do rugadh le mnà, neach a bha cosmhail do dh'Eòin Baiste. San uair sin tha e ag ràdh, dè dheagh? Dè dheagh, às a sin, an tì sin as lugha an rìoghachd nèimh as motha na aiseag. Dè mar a tha Eòin Baiste cho àrd ann an sealladh Chrìosd, agus aig a' cheart àm ag ràdh, an tì as lugha ann an rìoghachd nèimh as motha na aiseag. Cinnteach nach gabh e gur ann a' bruidhinn air daoine a thaobh gràs a tha an seo. Oir chaidh gràs mòr a mhullachadh air Eòin Baiste, bha e na Nàsareach bhon a bhrath. Bha e bho òige na dhuine diadhaidh. Agus feuch nach ann a' smaoineachadh gun robh na bu lugha de ghràs aig Eòin Baiste na bh' aig daoine fo fhrithealadh an Tiomnaidh Nuaidh ann an rìoghachd Dhè. Uill, tha Sibbes, Doctor Sibbes, chuala sibh mu dheidhinn Doctor Sibbes, tha mi a' creids, duine mòr a bha am measg nam Puritanach. Doctor Sibbes a' cumail a-mach nach ann a thaobh gràs a tha Crìosd a' bruidhinn an seo idir, ach a thaobh na sochairean a bh' aig Eòin Baiste. Gu bheil na sochairean a th' aig an neach as lugha ann an rìoghachd Dhè, rìoghachd nèimh, gu bheil iad nas motha na na sochairean a b' àirde a bh' aig Eòin Baiste. Agus tha sin fìor. 'S e, tha ann an rìoghachd nèimh, mar a chì sinn ann am mòmaint, 's e th' ann ach an fhoillseachadh bu ghlòrmhoire a thug Dia air fhèin ann am pearsa Chrìosd. Ach, bu mhath leam dìreach beachd eile a thoirt dhuibh air an earrainn a tha seo às an dol seachad, a dh'fhaodas sibh a bhith a' cagnadh agus a' cnàmh ur cinn air nuair a thèid sibh dhachaigh. Nuair a chàirdean, cò e an neach as lugha a th' ann an rìoghachd Dhè, rìoghachd nèimh? Cò e an neach as lugha a th' ann an rìoghachd nèimh? Saoil cò e? O, uill, tha thu ag ràdh, tha an duine a gheibh a-steach ann, mar gun canadh sinn ann sa Bheurla, air crac an fhiacail, on the skin of his teeth, or by the skin of his teeth, sin an duine as lugha a th' ann an rìoghachd Dhè, ann an rìoghachd nèimh. O, uill, chan eil fhios agam am b' urrainn dhomh sin a ràdh idir, gur e siud an neach as lugha ann an rìoghachd nèimh. Tha mise dhen a' bharail gun robh cuspair ann a chuir e fhèin na bu lugha ann an rìoghachd nèimh na an duine a gheibh a-steach ann air crac an fhiacail. Cò sin? Tha an tì ud a ghabh air fhèin crois air a bhaile. Chan eil fhios agam nach ann air Crìosd fhèin a tha e a' bruidhinn an seo far a bheil e ag ràdh, dè dheagh, an neach as lugha ann an rìoghachd nèimh as motha na aiseag. 'S e Crìosd an neach as lugha a rinn e fhèin ann an rìoghachd nèimh. Agus tha e a' cantainn an seo, an nì a bha Eòin Baiste fhèin ag aideachadh, nach fhairich e air bàrr-iall a bhròig fhuasgladh. Sin agad e, an neach a bh' ann an seo, an neach bu lugha ann an rìoghachd nèimh. Crìosd, an seirbheiseach. Neach nach do mheas e na rèibinn a bhith co-ionann ri Dia, dè dheagh, ghabh e air fhèin cruth seirbheiseach, agus dh'irioslaich e fhèin gu bàs molaichte a' chruinn-cheusaidh. Nuair nach b' e sin an neach bu lugha ann an rìoghachd nèimh. Uill, fàgaidh mi puing an sin agaibh gu bhith a' cagnadh air. Chun a bhith fhios agam gu bheil an dà bheachd ann. Tha iad ann a' cumail a-mach gur e an duine a bu lugha aig an robh a shochair ann an rìoghachd nèimh. Gur ann a thaobh sochairean, an duine bu lugha aig an robh a shochair ann an rìoghachd nèimh, ann am frithealadh Dhè fon an Tiomnaidh Nuaidh, gur esan an tì a bha na b' àirde, na bu mhotha na Eòin Baiste. Ach a-nis, tha sinn a' tighinn chun an earrainn, agus bhon latha a chaidh Eòin baisteadh gus a-nis, tha rìoghachd Dhè a' fulang aimhreas. Tha Crìosd an seo, mar a bha e tro mhinistrealachd uile, tha e air a dhùnadh le sluagh a' feuchainn thuige. Tha iad a' tighinn thuige bho gach taobh, mar a bha iad a' tighinn gu Eòin Baiste fhèin. Bha iad ann a bha ga dhùnadh nuair a bha e ga shearmonachadh, nuair a bha e ri baisteadh ann an Iòrdan, bha sluagh mòr an-còmhnaidh a' tighinn ga ionnsaigh. Agus tha Crìosd, mar gum biodh, a' faicinn am buidheann mòr a tha an seo a' tighinn thuige fhèin, agus tha e a' cantainn, tha rìoghachd Dhè, nèamh a' fulang aimhreas, agus luchd na h-aimhreas ga ghlacadh le làmhachas làidir. 'S e th' againn an seo ach nì, nam biodh sinn a' dol a chur title air an t-searmon againn a-nochd, tha mi a' smaoineachadh gur e an title a chuireadh sinn air anns a' Bheurla, Holy Violence is Victorious Violence. Holy violence is victorious violence. Agus 's e sin a th' againn an seo, rìoghachd nèamh, tha a' fulang aimhreas. Agus bu mhath leinn beagan a ràdh an toiseach anns a' chiad dol a-mach air an sealladh a tha Crìosd a' toirt dhuinn anns an earrainn seo air staid na h-eaglais o fhrithealadh an Tiomnaidh Nuaidh. Tha, às a sin, rìoghachd nèamh, rìoghachd nèamh. 'S e seo an t-ainm a tha e a' toirt air an rìoghachd aige fhèin, 's air a' fhrithealadh an t-soisgeil, leis a bheil e a' tighinn a dh'ionnsaigh dhaoine. Tha e a' toirt an ainm seo air, rìoghachd nèamh. San uair sin anns an dàrna h-àite, beagan mu dheidhinn rìoghachd nèamh a' fulang aimhreas. Dè mar a tha rìoghachd Dhè a' fulang aimhreas? Tha le peacaich fo dhìteadh an lagha, agus fo chùram anam, agus fo fhrithealadh Spiorad an Tighearna. Tha iad a' tighinn a-steach dhan rìoghachd, tha iad a' tighinn ann, agus rìoghachd nèamh a' fulang aimhreas le iad a bhith a' tighinn ann. San uair sin, anns an treas àite, bu mhath leam beagan a ràdh mu dheidhinn soirbheachadh luchd nan aimhreas a th' ann an seo. Agus anns an àite mu dheireadh, an àm anns a bheil daoine gu bhith a' glacadh an rìoghachd le aimhreas, o àm Eòin Baiste gus a-nis, o làithean Eòin Baiste gus a-nis. Toiseach ma-thà, an sealladh a tha Crìosd a' toirt dhuinn an seo air an rìoghachd aige fhèin, rìoghachd nèamh. Seo agaibh an soisgeul, a chàirdean. Seo agaibh an rìoghachd aig Crìosd, frithealadh an t-soisgeil, agus iadsan air a bheil an soisgeul ri toirt buaidh. Sin an fheadhainn a bhuineas dhan rìoghachd a th' ann an seo. Cha bhuin daoine eile dha, ach an fheadhainn a bhuaidh an soisgeul. Oir 's e sin a tha an rìoghachd aigesan, an soisgeul. Tha aon chuid às an rìoghachd an seo air neo tha thu às. Tha aon chuid an taobh a-staigh dhan rìoghachd air neo tha thu a-mach às an rìoghachd. Tha feadhainn an seo agus saoilidh tu mar a bhios iad a' smaoineachadh gu bheil e nan comas aon chas a bhith às an rìoghachd agus an cas eile às an t-saoghal a rèir an caitheamh-beatha. Saoilidh tu gu bheil e nan comas dhaibh a bhith air gach taobh dhan loidhne a th' ann seo, tha iad an rìoghachd nèamh agus an fheadhainn nach eil ann. Tha, chan eil e nan comas dhut, tha aon chuid air do theàrnadh, air neo chan eil thu air do theàrnadh. Tha thu air a thighinn a-steach dhan rìoghachd, air neo tha thu gu tur an taobh a-mach dheth, one or other. Agus dè a-nis mar a tha rìoghachd a th' ann seo air a frithealadh? Tha rìoghachd a th' ann seo air a frithealadh le meadhan nan gràs, gu h-uaigneach agus gu follaiseach. Cluinnidh tu daoine 's bidh iad ag ràdh, "Ò, faodaidh mise a bhith nam Chrìosdaidh gun a bhith a' dèanamh feum de mheadhanan nan gràs." Uill, anam, tha mise a' dol a chantainn seo riut. Chan urrainn, gabh buileach, gabh buileach. Gun a bhith a' dèanamh feum de mheadhanan nan gràs, tha thu an taobh a-mach dhan rìoghachd. Ma tha aon chàil a' toirt comharra dhuinne, is gu bheil daoine an taobh a-mach dhan rìoghachd, 's e cho beag 's a tha de dh'ùidh aca, 's cho beag 's a tha de spèis aca dha meadhanan nan gràs gu follaiseach agus gu h-uaigneach. Ò, duine sam bith aig nach eil spèis do mheadhanan gràis, na biodh e ga mhealladh fhèin ann a bhith a' smaoineachadh gu bheil e sin ann an rìoghachd Dhè. Chan eil, chan eil. Agus fhad 's a bhios tusa gun spèis agad Air latha do bhàis, mur truaigh thu anam. Siuthad a-nise, dè mar a chomharraicheadh sinn duine a tha sa rìoghachd a th' ann an seo? Uill, tha mi a' smaoineachadh gur e an comharra as cinntiche a gheibh an duine ann an sin a tha sa rìoghachd, gur e sin seo, gu bheil spèis aig an duine sin dhan an Rìgh. Dè mar as urrainn dhut fios a bhith agad gu bheil spèis aig duine dhan an Rìgh? Tha, ma tha duine a' toirt ùmhlachd dhan an Rìgh. Ma tha thu a' toirt ùmhlachd dhan an Rìgh, ma tha thu a' creidsinn anns an Tighearna Ìosa Crìosd, sin agad an aon chomharra. Chuala mi uaireigin Maighstir Dòmhnallach a bha na mhinistear ann an Inbhir Nis, agus bha e a' bruidhinn ann an searmon air comharraidhean gràis, comharraidhean a tha beatha dhaoine. Agus thuirt e mar seo, anns an teagasg àrd, a chàirdean, a tha sin, chan eil ach aon chomharra air gràs. Dè tha sin? Tha seo, a tha sin. Gum bi duine a' faighinn làn-riarachadh ann an Crìosd. Siud an aon chomharra air gràs, gum bi duine a' faighinn làn-riarachadh ann an Crìosd, anns na raighneas, anns na dhuilgheas, na phearsa. Sin agad an aon chomharra air gràs. Agus tha an duine a th' ann an seo a tha sa rìoghachd, tha e a' toirt ùmhlachd dhan an Rìgh. Agus ri linn a bhith anns an rìoghachd, dè tha fìor ma-thà, Miseal? Tha gu bheil saoirse agus beannachd agus beannachd an t-soisgeil a' ruighinn air an duine a th' ann an seo, saoirse an t-soisgeil agus beannachd an t-soisgeil. Cò bhuaithe a tha e air a shaoradh? Tha e air a shaoradh bho thàillealachd a' pheacaidh agus bho chunnartan a tha ann am beatha dhaoine on a' pheacadh. Tha e air a shaoradh bho pheacadh. Tha searmon mòr madainn aig Pinc air a shaoradh, saoirse an t-soisgeil. Agus tha e ag innse gu bheil saoirse anns an t-soisgeul bho cheithir nithean. Tha saoirse ann, tha e ag ràdh, an toiseach bho thlachd a' pheacaidh. Tha saoirse ann bho pheanas a' pheacaidh. Tha saoirse ann bho chumhachd a' pheacaidh. Agus fa dheòidh bidh saoirse ann do chlann a' Chruthaigheir bho làthaireachd a' pheacaidh. Sin na ceithir nithean fo bheil an duine a th' ann an seo air a shaoradh. Tha e air a shaoradh bho thlachd a' pheacaidh. Tha e air a shaoradh bho pheanas a' pheacaidh. Tha e air a shaoradh bho chumhachd a' pheacaidh. Fa dheòidh bidh e air a shaoradh bho làthaireachd a' pheacaidh. A h-uile càil a tha sin ma thàinig e a-steach do rìoghachd Dhè. Tha glòir agus maise aig an fheadhainn a th' ann an seo a tha sa rìoghachd. Ò, nach airidh an rìoghachd gum bi e a' fulang fhaighneachd bhòta. Agus tha sin gam thoirt chun an àrna smuain a bha mi a' miannachadh a thogail a-nochd. 'S e sin rìoghachd Dhè a' fulang fhaighneachd le peacaich a tha fo dhìteadh an lagha, fo chùram anam, tha iad ga ùmhlachadh 's iad a' dol a-steach ann. An e dealbh a th' ann an seo ort fhèin, a bheil rìoghachd nèimh a' fulang fhaighinn ort co-dhiù? Tha searmon madainn ann an sgrìobhaidhean Maighstir Spurgeon air an earrainn a th' ann an seo. Tha mi a' dol a dh'innse dhuibh rud a bha e a' cantainn ris a' choitheanal aige fhèin ann an Lunnainn. Seo rud a bha e a' cantainn. Tha an t-eagal orm, ars esan, gu bheil an t-uabhas dham luchd-èisteachd, ars esan, ro shocair. Ro shocair. Chan eil coltas, ars esan, air mòran dha na tha gam èisteachd gu bheil rìoghachd nèimh a' fulang fhaighinn ort co-dhiù. O chàirdean, a bheil sin fìor mar mhicheallain, mar choitheanal? Gu bheil mòran ann an seo a-nochd, chan eil e fìor gu bheil rìoghachd nèimh a' fulang fhaighinn ort idir. There's no holy violence. No holy violence. Dè tha san duine seo? An duine bho bheil rìoghachd nèimh a' fulang fhaighinn ort. Tha duine mùintear gu bheil e ann an staid cunnartach, duine a thàinig gu bhith mothachail gu bheil e ag iarraidh a bhith caillte. 'S e a tha seo ach duine rudeigin coltach. Tha e ri Peadar agus tha e an sin anns na tuinn a' coiseachd, 's e a' glaoch ri Dia, 's e ag ràdh, a Thighearna, saor mi, oir tha mi caillte. A bheil èiginn naomh nad anam, tu do chum a' Chruthaigheir le cùisean na sìorraidheachd a laighe gu trom a-staigh id anam. Sin am far am bi rìoghachd nèimh a' fulang fhaighinn ort, far a bheil daoine a' dùmhlachadh a-steach dhan rìoghachd. A bheil thu coma co-dhiù am bi thu air do shaoradh no nach bi? A bheil thu coma co-dhiù am bi d' anam air a theàrnadh no nach bi? A bheil thu glè thoilichte le do staid mar a tha thu? O, ma tha, anam, chan eil rìoghachd nèimh a' fulang fhaighinn ort co-dhiù. Mura h-eil thu fhèin gad fhaicinn fhèin mar chreutair a th' ann an cunnart na sìorraidheachd, tha thu an seo a-nochd, anam, 's tu air bruaichean na sìorraidheachd. Bruaichean na sìorraidheachd. Chan fhada an ùine, a chàirdean, gus am bi na th' ann an seo a-nochd ag àiteachadh na sìorraidheachd. Chan fhada. Chan fhada, chan fhada gus am bi sinn ag àiteachadh na sìorraidheachd. Agus a bheil fhios agaibh, a chàirdean, 's e sin a dh'innseas an robh rìoghachd nèimh a' fulang fhaighinn ort no nach robh. 'S e sin a dh'innseas dè an spàirn a bha nar n-anam, am faigheadh sinn Crìosd dhar n-anam no nach fhaigheadh. 'S e deireadh an t-saoghail, an latha deireannach a tha dol a dh'innse cò bha a' dèanamh spàirn, cò nach robh. 'S e deireadh an t-saoghail a dh'innseas an robh dha-rìribh, an robh dha-rìribh a' ciallachadh gun robh ag iarraidh a-steach ann no nach robh. O, anam, tha e furasta gu leòr a bhith a' toirt a chreids air daoine an seo dè tha sinn no dè nach eil sinn. Ach 's e a' cunntadh càit a bheil mise agus tusa a' dol a chaitheamh na sìorraidheachd. A bheil fhios agad air seo? Tha aithne ort a th' ann an seo a' ciallachadh gu bheil mi fhìn agus tu fhèin a' dol a choinneachadh fhathast. Tha sinn a' dol a choinneachadh air latha mòr a' bhreitheanais, mi fhìn agus tu fhèin. Agus 's e an latha sin a dh'innseas an robh mise dha-rìribh gu fìrinneach a' cur an soisgeul fad a' chùis no nach robh. 'S e sin a dh'innseas an robh mi a' ciallachadh na nithean a tha mi ag ràdh bho Shàbaid gu Sàbaid an seo, le bhith sparradh oirbh a thighinn a-steach dhan rìoghachd. O, 's e, sin an latha a tha dol a dh'innse iomadh sgeul mu dheidhinn ministearan, Ministearan a bha a' cur an cèill facal Dhè, robh iad gu fìrinneach ga dhèanamh ann an troimh-a-leas cridhe, no nach robh? Oir cuimhnich an seo, tha gu cuid air an latha sin, ma tha thu gu bhith beò gun Chrìosd, tha gu cuid dùil gu bhith air iarraidh aig mo làmhan-sa, no tha dùil gu bhith air a chur leamsa air do cheann fhèin. One or other. An fhìrinn a' dèanamh sin cho soilleir. Chan ann gun fhiosta a choinnich sinn, a chàirdean. Chan ann gun fhiosta a chuir an Cruthaighear sinne a shearmonachadh an t-soisgeil seo idir. Chan ann gun fhiosta a tha sinn a' seasamh anns a' chupainn a th' ann an seo, eadar nèamh agus talamh, eadar daoine agus cathair-bhreitheanais, eadar daoine agus sìorraidheachd, chan ann gun fhiosta a chuir e ann an seo sinn. Chan ann. Saoil a nochd a bheil rìoghachd nèimh a' fulang fhaighneachd às na searmonan a tha mise a' dèanamh dhuibhse. O, chan eil càil air an talamh b' fheàrr leinn faicinn na seo, gum biodh daoine a tha nan luchd-èisteachd againn fon t-soisgeul a' dol a-steach dhan rìoghachd a th' ann an seo. Dol a-steach dhan rìoghachd. Agus tha iad ann a thèid a-steach ann. Carson a' fulang fhaighneachd? Carson a tha rìoghachd nèimh a' fulang fhaighneachd? Uill, innsidh mise sin dhuibh. Ann an shìon, san taobh a-mach dhen t-sìon, tha tòrr de rudan a tha an aghaidh na rìoghachd a th' ann an seo. Dè th' ann an fhèin a tha an aghaidh rìoghachd? Tha seo càirdeas ris an fheòil. Càirdeas ris an fheòil. O, liuthad duine nach bi air fhìreanachadh air sgàth agus gu bheil e le uaill feòlmhor, a' cur uaill ann an gàirdean na feòla. A' smaoineachadh nach leig esan a leas fìreantachd Chrìosd. Cha leig ise a leas, an tè a th' ann an seo, cha leig i a leas a dhol gu Crìosd airson a bhith air a fìreanachadh ann. Tha i math gu leòr, cha leig i a leas a bhith air a teàrnadh. An e sin do bharail ort fhèin, a bhean? An e sin do bharail ort fhèin, a dhuine? Gu bheil thusa cho math 's nach leig thu leas a bhith air do theàrnadh ann? Tha thu cho pròiseil annad fhèin 's nach leig thu leas fìreantachd fear saor iad airson do theàrnadh. Tha ann an fhèin na tha an aghaidh a' rìoghachd, tha feòil uaill. Agus a-rithist, nach eil e fìor gu bheil an fheòil a' miannachadh an aghaidh an Spioraid? O, tha thu ag ràdh, dè feum a th' agamsa a bhith air m' fhìreanachadh? Tha, nach eil mi math gu leòr annam fhìn? Anam, a bheil thu a' tuigsinn an cogadh leis a bheil daoine a' dol a-steach do rìoghachd nèimh? Cha deach duine riamh a-steach do rìoghachd nèimh ach duine tron an Spiorad a bha ri ceusadh, a bha ri ceusadh miann na feòla, ann am miann na feòla. Cha deach duine a-riamh a-steach dhan an rìoghachd a th' ann an seo ach duine a bha tron an Spiorad a' marbhadh gnìomharan na colainn. Agus 's e an fhìrinn ag ràdh riutsa, ma mharbhas sibh tron an Spiorad gnìomharan na colainn, bidh sibh beò, agus nach eil fhaighneachd ann an sin, nach eil cogadh ann an sin a dh'fheumas a bhith air a chur le daoine ma tha iad gu bhith air an teàrnadh? O tha, tha cogadh ann an sin. Tha Pòl a' sgrìobhadh gu na Crìosdaidhean ann an Galatia, tha e ag cantainn seo. Ma chuireas sibh dhan an fheòil, on an fheòil buanaidh sibh truaillidheachd. Ach ma chuireas sibh tron an Spiorad, on an Spiorad buanaidh sibh a' bheatha shuain. Buanaidh sibh a' bheatha shuain. Anam, a bheil an cogadh no nì a bheil ri siubhal. Tha dealbh an siud ann an turas a' Chrìosdaidh aig an buidheann. Far a bheil e air a threòrachadh gu taighean eadar-theangair. Agus timcheall air doras an eadar-theangair, bha fear an sin le peann agus dubh. Agus bha e a' gabhail ainm a h-uile duine a dheigheadh a-steach dhan an taigh. Ach timcheall air doras an taigh, bha an t-àite làn de dhaoine borb. Agus cha robh càil fa-near dha na daoine borb a bha timcheall an dorais ach gun cumadh iad daoine a bha ag iarraidh a dhol a-steach a-mach às. Agus thàinig fear suas gu far an robh an duine a bha na shuidhe aig bòrd leis a' pheann, leis an dubh. Thuirt e seo, cuir m' ainm-sa sìos. Agus chì thu, chuir thu ort clogaid agus ghabh thu, tha claidheamh nad làimh agus siud a' dol air adhart, tha dol a-steach air an doras. Ainm, cha tèid duine a-steach air doras nèimh ach duine a tha a' cur a' chath às leth Chrìosd. Sin an duine a thig a-steach, duine a bhios a' cur a' chath, tha rìoghachd nèimh a' fulang fhaighneachd. Dè a-nis mu dheidhinn na nàimhdean a th' againn bhon an t-Sumail? A bheil e saoghal nach eil cho cuilbheartach. Seall an liuthad ribe a th' aig an saoghal gu bhith a' tighinn crois air feadhainn a tha a' gabhail an turais, luchd-turais dhan a' bhaile nèamhaidh. 'S iomadh ribe a th' aig an saoghal, 's iomadh cunnart a th' anns an t-saoghal. Gu h-àraidh dha òigridh a bhiodh a' gabhail an turais. Fhathast dha daoine a tha pìos air an t-slighe. Ò, tha an saoghal làn de ribeachan. Agus thoir dhuinn aire bho nàimhdeas an t-saoghail. Agus a-rithist tha Sàtan. Do lean an nàmhaid eucorach le tòrr geur m' anam bochd, bha an t-salmaidh ag ràdh. 'S iomadh duine a bha san turas, 's bha Sàtan a' tighinn a-mach nan aghaidh. Tha amannan ann agus cha mhòr nach can thu nach eil an Cruthaighear fhèin nad aghaidh. Seall nuair a bhios e gad thilgeil ann an dorchadas. Canaidh tu gu bheil e nad aghaidh. Ò, chan ann gun fhiosta a thig thu a-steach do rìoghachd nèimh idir, chan ann. Chan ann gun fhiosta a thig thu a-steach air an doras a th' ann an seo, dhan spàirn chruaidh, chan ann gun tèid thu a-steach air an doras do chnò nan caorach. Ach seall, tha soirbheachadh air a ghealltainn dhan an fheadhainn a tha a' cur na catha a th' ann an seo. Agus an toiseach, 's ann dhaibhsan a tha an dealbh a th' ann an seo, luchd na h-aimhneachd ga glacadh le làmhachas làidir. Bheil fhios agaibh dè bha Richard Sibbes ag ràdh mun a seo? Only the violent are saved, but all the violent are saved. Only the violent are saved, but all the violent are saved. Chan eil duine a tha a' cur na catha a th' ann an seo nach bi air a shaoradh. Ò, 's ann an truaigh ann dhut fhèin, anam, nach d'fhan thu dhan an t-arm, 's nach do thòisich thu a' cur na catha a th' ann an seo fhathast. 'S e spiorad na buaidh a tha san spiorad éadmhor a tha a' dol a-mach dhan a' chogadh. Spiorad na buaidh. Chan urrainn dhan an spiorad ann an seo a bhith air a chur fodha. 'S e a th' ann an seo ach spiorad a tha a' dol a ghabhail buaidh, ga bho leis a h-uile càil a thogas ceann na aghaidh. Gach innleachd a dhealbhar nad aghaidh, arsa Dia ris an duine a tha sa chath ann an seo, cha soirbhich leis, cha soirbhich leis. Agus a-rithist, 's e seo an aon dòigh anns an tig daoine dhan an rìoghachd, le aimhneachd. Luchd na h-aimhneachd ga glacadh le làmhachas làidir. Innis dhomh a-nochd, eil aimhneachd, eil èiginn, eil Eil èiginn anns na h-ùrnaighean agad fhèin nach bi iad air am freagairt? Seo rud a tha a' dèanamh dealachadh eadar an fhìrean agus an cealgaire. Nuair a tha cùisean a' fàs duilich dhan a' chealgaire, bidh an cealgaire a' pasgadh a làmhan, bidh e ag ràdh, cha leig mise leas a dhol air adhart às a' bheatha an seo, tha e tuilleadh agus duilich dhomh. Tha e cho math dhomh leigeil suas, tha e cho math dhomh toirt seachad a h-uile oidhirp a tha mi a' dèanamh, ach am faigh mi Crìosd dham anam. Ach tha rud air siubhal an fhìrein agus cha leig e leas ge b' oilc leigeil suas. Ged a bhios tu gach latha a' smaoineachadh, dè math dhòmhsa a bhith a' dol air adhart. Dè math dhòmhsa a bhith ag ùrnaigh. Dè math dhòmhsa a bhith ag iarraidh. Tha rud air do shiubhal, tha gad chumail ag ùrnaigh. Tha rud air do shiubhal, tha gad chumail a' dol air aghaidh. Tha rud air do shiubhal a dh'fheumas a bhith a' dol air adhart às a' bheatha a th' ann an seo. There's no turning back. Chan fhaod thu dhol air ais. Ged as cruaidh a bhios an t-slighe ri fàs dhut, chan eil gu math dhut a dhol air ais. Nach robh Pòl a' faicinn sin, far an robh e ag ràdh san litir aige, chan eil sinne dhan an àm a philleas air an ais a chum sgrios. O, anam innis dhomh nach tusa aig an robh a h-uile coltas gun robh uaireigin anns an t-slighe an seo, anns an robh uaireigin le làmhachas làidir a' glacadh an rìoghachd. Innis dhomh nach eil thu dhan an àm a tha dol a philleadh air an ais a chum sgrios. Eil a' bheatha seo, eil e ro chruaidh dhut, eil e ro dhuilich dhut a bhith beò mar Chrìosdaidh air an talamh? Eil thu ag ràdh gu bheil beatha tha nan deugaran ro dhuilich air do shon? O, mas urrainn dhut a dhol air ais, bheir thu dearbhadh air nach robh annad ach cealgaire bho thùs. Mas e sin a tha a-mach dhut a dhol air ais, 's ann air ais a chum sgrios a bhios tu ri dol. Ach 's ann air adhart a dh'fheumas leanabh a' Chruthaigheir a bhith a' dol. Cùm a' dol air adhart, anam. A dh'aindeoin duilgheadas agus a dh'aindeoin cnap-starraiche às an rathad ort, feumaidh tu a bhith a' dol air d' aghaidh. Tha rìoghachd nèimh a' fulang aithneachd agus luchd na h-aithneachd ga glacadh le làmhachas làidir. Agus seall thusa air seo, cha chuir an còrr luach air an rìoghachd gann. Cha chuir an còrr luach air an rìoghachd gann. Tha sinne beò ann an latha anns a bheil beatha nan Crìosdach, beatha na Crìosdachd air a dhèanamh garbh furasta le daoine. Nì clann seo. Chuala mise gun robh tè a' tighinn fo sheisean, bha e fianais a thogail, chan eil cho buileach fada a bhliadhnaichean buileach. Bha i ag ràdh, it was so easy. That was so easy. Uill, dh'fhaodadh an Cruthaighear na cùisean agad a dhèanamh furasta dhut, ach tha feagal oirnne gu bheil tòrr mòr cus, fada, fada cus de bheachd air sìmplidheachd air a thoirt air beatha na diadhachd. Cha tèid thu a-steach dhan rìoghachd gun duilgheadas. Cha tèid thu a-steach dhan rìoghachd gun trioblaid. Cha tèid thu an èadhar air beatha, air leabaidh, tha, air leabaidh air a dhèanamh de dh'ithte, idir. The pathway to heaven isn't bordered with roses. It's not a path of roses. 'S e, tha an t-slighe a tha dol an èadhar ach slighe a tha làn de thrioblaid, làn de theinn, is lìonmhor trioblaid agus teinn thig air an fhìrean chòir. Ach cluinn, fhad air fad na Dia nan gràs, an ceasnaichean fa dheòidh. Tha luchd na h-aithneachd ga glacadh le làmhachas làidir. Ged a bhiodh e duilich dhut a bhith beò nad Chrìosdaidh air an talamh, cuimhnich, cha chuireadh tu luach air an rìoghachd m' anam gu duilgheadas agus mulag agus às an dèidh, cha chuiridh. Tha facal ann an siud a bhiodh iad a' cleachdadh uaireigin. Tha e fìor an-diugh cuideachd. Cha dèanar maith gun mhulag. Cha dèanar maith gun mhulag. Agus 's iomadh càil muladach agus nad bheatha mas e Crìosdaidh a th' annad. 'S iomadh duilgheadas, 's iomadh trioblaid a choinnicheas riut às an fhaighneachd 's às a' chath a dh'fheumas tu a bhith ri cur. Ach dè an diofar ma ruigeas tu an rìoghachd? Dè mar a tha daoine a' glacadh an rìoghachd le làmhan slaighte? Na cuimhne a bhios iad a' glacadh an rìoghachd o àm Eòin Baiste gus a-nis. Dè tha sin a' gabhail a-steach? Uill, tha e a' gabhail a-steach an ùine a th' eadar ciad teachd agus dara teachd Chrìosd. Bidh seo a' dol air adhart. Bidh an aon duilgheadas aig daoine a bhith nan Crìosdaidhean. Bidh an aon trioblaid aig daoine a bhith beò tro chreideamh air an talamh. Bidh na h-aon buaireadhan aig daoine, bidh na h-aon buaireadhan aca, 's na h-aon trioblaidean aca. Cha tàinig atharrachadh air càil dhen a sin. Bidh sinn a' cluinntinn seann Chrìosdaidhean, 's bidh iad a' bruidhinn mun an atharrachadh a tha iad a' faicinn air cùisean ann am beatha gràis, seach mar a bha iad a' faicinn uaireigin. Ah, uill, cha mhath an comharra. Cha mhath an comharra. Oir cuimhnich air seo. Tha na h-aon buaireadhan, na h-aon trioblaidean, na h-aon duilgheadasan gu bhith aig clann a' Chruthaigheir, ma tha iad a' dol a ruith air rìoghachd nèimh. Tha rìoghachd nèimh, o àm Eòin Baiste gus a-nis, a' fulang fhaighneachd, agus luchd na h-aithneachd ga glacadh le làmhan slaighte. Ah, uill, cuimhnich, anam. Feumaidh tu bhith treiseil. Feumaidh tu bhith làidir anns a' ghràs a th' anns an Tighearna Ìosa Crìosd, ma tha thu a' dol a bhuannachadh an rìoghachd. Mura bi thu sin, cha ruig thu chaoidh do cheann idir. Bithibh làidir ma-thà anns a' ghràs a th' anns an Tighearna Ìosa Crìosd. Nach eil e fìor, mus fhàg mise sibh le mì-mhisneachd, nach eil e fìor gu bheil seo, thig treis is furtachd thuca o Dhia, le fuasgladh an Dè ann. Nach eil sin ann? Saorar iad leis o dhaoine bhochd, oir chuir iad an dòchas ann. Tha iad seo gu bhith air an saoradh. An fheadhainn a tha dha-rìribh le fhaighneachd, a' dol a-steach do rìoghachd Dhè, agus tha iad ga glacadh le làmhan slaighte. Cha tèid duine a-steach dhan rìoghachd a th' ann an seo ach duine a bhios ri ùrnaigh, duine a bhios ri feitheamh air an Tighearna. Tha bodach ann an siud uaireigin shuas ann an Siorrachd Chrois. Tha mi a' smaoineachadh gur e Alasdair Mac an Tuathaláin a bh' ann. 'S e Alasdair Mòr a bh' air co-dhiù agus bha e a' fuireach ann an làithean Doctor Kennedy shuas faisg air ceann a tuath, tuath Shiorrachd Chrois, ann an Kincardine. Agus tha Doctor Kennedy ag innse gun tàinig bodach eile latha, far an robh Alasdair bochd, agus e a' treabhadh a-muigh air an aighear. Ann am feannag 's e a' treabhadh le spaid. Agus thuirt e ris, "Ah, uill, Alasdair, tha ceist orm fhìn an-diugh." "Dè a' cheist a th' ort?" "Tha seo," ars esan. "Dè th' ann a bhith ag ùrnaigh gun sgur? Dè th' ann a bhith ag ùrnaigh gun sgur?" "Uill," ars esan, "bha mi fhìn fèir a' beachdachadh air sin, agus innsidh mi dhut am mìneachadh a tha mi a' faighinn air. Tha mi," ars esan, "air a' mhadainn a thoirt, air a' mhadainn a thoirt, a' tionndadh leis an spaid, a' tionndadh 's ag ùrnaigh, 's ag ùrnaigh 's a' tionndadh. Sin mar a tha mi a' dol air adhart le m' obair latha," ars esan. "Ag ùrnaigh 's a' tionndadh, 's a' tionndadh 's ag ùrnaigh. Sin agad e, duine a tha ag ùrnaigh gun sgur. Duine a tha ag ùrnaigh nuair a tha e an sàs ann an nithean eile. Duine a tha a' cuimhneachadh air a' Chruthaighear aig a h-uile h-àm, 's ag iarraidh cobhair, 's ag iarraidh cuideachadh, gus am bi e Air àireamh an fheadhainn a tha a' glacadh rìoghachd Dhè le làmhachas làidir. Cò an fheadhainn a tha seo a tha a' glacadh rìoghachd nèimh le làmhachas làidir? Tha an fheadhainn as laige agus as anfhainne a tha annta fhèin. Sin e. Chan eil iad a' faicinn gu bheil cumhachd aca, chan eil iad a' faicinn gu bheil comas aca, chan eil iad a' faicinn gun dèan iad a' chùis idir. Ach thig treis is furtachd thuca o Dhia le fuasgladh an fhèidh ann. Bheir mise sin air anam. Ò, moladh dhut gu bheil thusa a' gealltainn gad shluagh gun ruig iad, a dh'aindeoin na tha nan aghaidh, agus 's iomadh nì a tha nan aghaidh, agus chan eil gu math dhaibh a bhith a' smaoineachadh gun tèid iad air adhart gun thusa a bhith gan cuideachadh. Ach moladh dhut gu bheil cuideachadh agad dhaibh anns a h-uile ceum dham beatha air thalamh. Ò, nach toir thu dhuinn gum bi sinn beò tro chreideamh, agus gum bi sinn a-muigh a' glacadh rìoghachd nèimh le aithneachd. Oir tha rìoghachd nèimh a' fulang aithneachd, agus luchd na h-aithneachd ga glacadh le làmhachas làidir. Thoir air falbh ar cion, 's maith an t-iomlan is gach mìos. Amen. Seinnidh sinn a chum cliù an Tighearna san dàrna Salm 132. Psalm 132. Seinnidh sinn aig an t-seachdamh rann deug, an dà rann mu dheireadh. Bheir mi an sin gu h-ùrlar glas, air adharc dhaibh a' fàs, is lòchran dh'òrdaich mi don tì a dh'ungadh leam tre ghràs. Cuairtichidh mi nàimhdeasan le nàire 's ruaig ghruaig, ach airsan bidh a chorann fèin a' fàs le h-iomadh buaidh. Na rainn a th' ann an seo, bheir mi an sin gu h-ùrlar glas, air adharc dhaibh a' fàs. Gràs, tròcair agus sìth bho Dhia an Athair agus am Mac agus an Spiorad Naomh gu robh maille ribh. Amen.